ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុនៅតែគង់នៅស្ងៀមរហូតដល់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុងាកទៅកាន់ព្រះអានន្ទហើយព្រះអានន្ទហ្នឹងក៏គង់ចាស់មានធិរៈដេកកាលសង្ហរតុរាជកុមារៈទុសានិនិភេកវីជេលបដិកំអកមិសុតិបច្ឆេមំជេនតាំង តថាកតោអបលោកេតិតិព្រះអនន្តមានធិរៈដីកាថាបបិទ្ធបរិយាយកុមារព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុមិនជន់នៅផ្ទៀងសម្ពុតសនេះឡើយចូលទ្រង់សារសម្ពុតនេះឯងចេញពីព្រោះព្រះសគតព្រះអង្គទ្រង់ប្រមើមើលនៅប្រជុំជនជាខាងក្រោយហ្នឹងព្រះអនន្តលោកមានធិរៈដីកាអញ្ចឹង ហើយយើងគិតថាបើសិនជាយើងអត់បានដឹងអំពីការពន្យល់អំពីអត្ថកថាយើងអត់ដឹងយល់ដឹងតែហេតុអីបានជាព្រះអង្គមិនព្រមចន់សពួតសនឹងមែនណាហ្នឹងដូចជាឆ្ងល់ណាស់ប្រគុណម្ចាស់នៅពេលហ្នឹងប្រគុណម្ចាស់អត្ថកថាចាស់លោកខៃសិក្ដីឲ្យដឹងថាហេតុអីបានជាព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុមិនយាងជន់សពួតសនឹងមកអំពីអញ្ចឹងមកអំពី ព្រះពោធិរាជកុមារនឹងអត់បត់អត់កូនព្រះគុណម្ចាស់ដល់អត់មានកូនទៅជាតែលឺចាំតាមពាក្យគេពាក្យឯងមកថាកាលណាធ្វើនៅអធិការណាមួយដល់យ៉ាងធំក៏គឹកក៏ក្រែងអលារឹកដូចជាអញ្ចឹងដូចជាអញ្ចឹងចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងឡាយចំពោះភិក្ខុសង្ឃទាំងឡាយបុគ្គលនោះប្រាថ្នាអ្វី ប្រកបជាសម្រេចតាមដោយសេចក្តីប្រាថ្នាចឹងមែនតែបានទេទីណាព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុប្រអងប្រមើមើលអញ្ចឹងនៅពេលដែលព្រះអង្គទៅដល់នឹងមុខកម្មចិន្តាដែលក្រាលនៅសម្ពុតសនោះព្រះអង្គប្រមើមើលតើតាពោធិរាជកុមារនឹងដែលក្រាលសម្ពុតសនោះបំណងប្រសងដើម្បីអីព្រះអង្គប្រមើមើលទៅឃើញប្រសងដើម្បីចង់បានបត់ព្រះគុណម្ចាស់ហើយប៉ុណ្ណឹងហើយព្រះអង្គប្រមើមើលទៀតថាតើពោធិ រាជកុមារនឹងតើថ្ងៃក្រោយទៅបានបុតដែរឬទេដល់ប្រមាណមើលទៅឃើញវាអត់សោះព្រះគុណម្ចាស់ត្រូវអត់បានបុតសោះតែមួយអ្នកក៏អត់បានដែរព្រះគុណម្ចាស់បានជាព្រះអង្គមិនយាងចន់សម្ពុតសោះបើព្រះអង្គយាងចន់ទៅយ៉ាងម៉េចពោធិរាជកុមារប្រកាសជាតែដៀលមែនទេដែលគេថាពូកែគេថាស័ក្តិសិទ្ធិនោះ សម្រាប់ដោយសេចក្តីប្រាថ្នាដល់អញ្ញវត្តបានដោយសេចក្តីប្រាថ្នាវិញ្ញាណព្រះគុណម្ចាស់តាន់ទេទីណាហ្នឹងនឹងជាងដឹងរឿងហើយព្រះពោធិរាជកុមារនឹងដែលអត់បត់នឹងមកពីអីថាមកអំពីអង្កលមុនព្រះគុណម្ចាស់ពីជាតិមុនអង្កលណាមួយនោះព្រះគុណម្ចាស់តែនៅលើកោះមួយហ្នឹងអវ័យពួងសត្វហូបអពួងសត្វហ្នឹងព្រះគុណម្ចាស់ពួងសត្វវានៅកោះ กัวปวงสัตว์หนึ่งไอ้บริโภคปวงสัตว์หนึ่งไอ้อัฏฐกถาโลภะเจียนเจตเตบัสสันเจโปธิริจกมานึงกาลมุนบานสำหรับสัตว์จังเมนนะกุมจานะอันจังสตรีนึงจังไหมสตรีนึงบัสสันบานจูบนึงสตรีนะได้มันมีนเจ็ดโดยเจโปธิริจกมานึงบานบอดก็ปัจจัยเจ็ด บัสนาบานจะช่วยจมวิมิตรเตรียมนะได้มิตรเตรียมนั้นเมียนกุมนิดกึดโดยจริงจังประพฤติโดยจริงจังคือดัดขาดตั้งปีเนี่ยนั้นอดบานนักบดเตมาจีบหนึ่งหนึ่งบุคคลมาจ้าหนึ่งโยบานเตสดาปนังบานให้ฮะหนึ่งอ่ะปานะหนึ่งจังดอลแต่พระองค์ลูกประมาณจริงจังตัวอดจอนให้มายังเตี้ยพระองค์ลูกประมาณเมื่อตะเตี้ยพระเมื่อมาถ้า บัสนเจพระองค์ชนในเลิกหนึ่งไงกลอยหมอเนี่ยเดตเตยหนึ่งไอ้ตายแต่ถือหนึ่งเมียงกลได้ไหมนะกล่าวในสมบทสอประธนาโดยเจโปธิริกมาจังไอ้พระอรหันต์ต่างหลายเดลโลกมีนไปเชียโลกดังโลกดังท่าอาธรรมอันจันต์ตัดอดบ่าบุคคลนั้นอดโกนไปเชียบ่าเนื้อโกนมันจังเหรอน่ะ ហើយបើសិនជាឃើញថាប្រមាណមើលទៅឃើញអត់បាននៅបុត្រទេព្រះអរហន្តទាំងឡាយមិនធានចន់ឡើយ
đáp án đấy chẳng hãy bờ bờ nâng chừng bố bệ ra hòn để lộ miền vị trí đăng đáp án đấy tìm đó ở chỗ bệ ra hòn ra để lộ ạ đăng mình chẳng à ở nơi bê tròn chẳng tớ kê prathana ấy bàn đôi sự kê đây prathana chẳng kê ọp ọ xa tù ở đây ọp ọ xa tù mình chẳng á hãy kê đăng thạp bờ mình tròn tế cứ sự kê đây prathana dưỡng cứ mình bàn tề toàn thế họ đó là cài cài một tiệt nó bọn mình bị chia đôi bè ra hòn cho non nừng nụ bà cô mới chạy ai ta cài máu chọn bạch đó ta ọt bàn đôi sẽ đầy bạch thá kì dô thà chẳng mệnh kì dô thà lộn nâng bạch đi bát về mình đôi bè ra hòn lượng môn được chứ nâng kì dô khơi ta lộn đi mau bị bó tị bắt mình trầm trái cực bò đi bô bàn chỉ chọn xâm phụt xó gọt bàn xạ xịt chẳng nó kì tẩy đi lên chẳng được chứ ban pro ông pro ma mơ sắp khrup tầng ó pro ông bà bằng nhát nơi sự khá bọt nâng ọt ảo thì khổ tầng lại ná bình á chọn nơi sự bột xó để kê kra hãy chọn nơi lại có phần tác bà sân chỉ kê kra đàm bấy miên cùl nè kê kra đàm bấy miên cùl đàm bấy bốn đàm bấy cụ xó nâng chọn bàn đáp án đấy hay bởi kì kra đầm bây ở chọn ta ở bàn bọt ở bàn rô xì miên bàn nò ở bàn chàng ni giang nu giang ni giang nu chẳng à nâng mệnh bàn thế nè có bàn tay bởi xanh chìa kì kra đầm bây chìa bị thí miếng miếng cô đưa chìa đầm bây bôn đầm bây cổ xa ná thì nè đòi dịch đây chìa thá nâng bóng lộ trung án ở nhát ở chọn bàn toàn thế thì nè bà nâng sẽ đạp toàn đấy toàn hài rồi ấy bộ thị rì chỉ có má có bạc nẹt thằng này nó xa xong buộc chân ó rồi liền được không chả chân ông pi bà sát nó hãy có krá asana đa xong cù bệ đâm miên bệ phê bồm tiền bệ phí khổ xong có riêng tất cả lưu asana để kê bàn krá hai bà chọc sọc krup hai hay bệ chỉ có má bàn ông kia nơi thật tên này dựa phụ chữ này hạ đọc ra mệt ngay đòi đầy rồi bọc luôn anh to lúc tra tệ bệnh đồng minh bệnh phía bồm tên bệnh khổ sáng bàn đọc ra hoa chanh ông bì bà cực bệnh ẩn hay có bộ thị rì chữ má căn dục nâu tì cân lai mũi đọc xóm cú khăn tiếp bà chìa asana tiếp kiên nâng bệnh đồng minh bệnh phía hay có grab thú hãy có grab thoái bằng cung tool bệnh đồng minh bệnh phía đòi sức đầy thả nẹ bà khao sốc thê nẹ sốc khăn ạ thị gần tập bèn tục thê nẹ khao sốc khăn ạ thị gần tập bàn tệ nợ cả thoái bằng cung tool xua bệnh đồng minh bệnh phía bọc bích bệnh ông đo chùm rán sức đầy sốc buộc cuốn mình cọp bày bán đôi sẽ đầy sọc lai sẽ đầy sọc buộc cố cọc bày bán đôi sẽ đầy tục nè su bệnh đồng minh bệnh hiện chăng bộ thị rì chỉ có mà nâng á cứ thả về mà đôi sẽ đầy sọc đầy buộc cố bán nâng cứ đôi sẽ hiếp chìa sọc ấy vì to để tục đôi và cây lên bán nấu sẽ đầy sọc vĩnh toàn thế thì nâng nâng vào cơ mà chà sẽ đầy ni ai để trong bà ca nà trong bán trời อรัตตเนียมาภายประเคนដល់ព្រះគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់ឲ្យឃើញដំណើរនៃបដិបទាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលោកទ្រង់ស្វែងរកកង្កុសលសន្តិវិរៈបទរហូតដល់បានត្រាស់ដឹងនៅសព្វញ្ញុតញ្ញាណក្រោមដើមពោធិព្រឹក្សបាទហ្នឹងគឺយើងស្ដាប់នៅសភាពហ្នឹងទៅយើងយល់ យើងយល់អ្វីដែលនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងឥឡូវនេះដែលតាន់ពុទ្ធសាសនាកប់បីប្រតិបត្តិយ៉ាងណាតម្រង់ទិសយ៉ាងណាយើងស្ដាប់នៅសូត្រនឹងចោះព្រះគុណម្ចាស់ឥឡូវពោធិរាជកុមារនឹងបានលឺមកមានពាក្យគិនិយាយថាសេចក្តីសុខបុគ្គលមិនកប់បីបានដោយសេចក្តីសុខទេណាគឺសេចក្តីសុខបុគ្គលកប់បីបានដោយសេចក្តីទុកបានព្រះអង្គទ្រង់បាទ ត្រាស់សម្ដែងថាមនីរិយកុមារអង្កលដែលតថាគតនៅជាពោធិសត្វដែលស្វែងរកនៅកង្កុសលសន្តិវិរៈបទតថាគតក៏មានសេចក្តីត្រិះរិះយ៉ាងនឹងដែរថាសេចក្តីសុខ
bộ cố mình cọp bầy bán đòi sẽ đầy sọc tê sẽ đầy sọc bộ cố cọp bầy bán đòi sẽ đầy tục toàn thế thì nè toàn thế ta tha quật bàn chân cha tiếc chôn một căn nu xôm bay tè bề miệt đá bầy đá mình ao bút giang na cả đói ta tha quật miền sẽ đầy chia thla đầm bầy chân mọc bùa cuồng sầm put ca sai dị có xoay như ruột nữ cụ xoay để chia xoan tế về rẻ bọt xoan tế về rẻ bọt nóng sắp này thật lệ ấy là ồ cứ bệ oán chanh búa đầm bấy xoay như ruột nữ bệ nếp là ồ dù là vậy nè nâng ta tha quất chú tự cánh xâm nát à la rá ta bỏ mình chẳng à bụt bộ bọt bọt mình muốn tự ruột à la rá ta bỏ mình chẳng à nâng à chú tự hơi ta tha quất bạn sống ở là rác tạ bỏ nâng án thả mần níl kà là mát dương bạp thân á nâng bạp rít nâng prung mạch chá rì dễ thó nâng nông thâm bạ vị ní ní cứ bạp ông mau kà lãnh sống nát ở là rác tạ bỏ nâng cứ bạp ông bạp thân á nâng bạp rít nâng prung mạch chá rì dễ thó đạp bàn thế thì ná nâng bê nâng ở là rác tạ bỏ bạc đi xài đề tết ọ đê tụt tu nê anh chô nào cho thò ní nâng cư mình sập hiệp dạng ní đại bộ rọt tặng lái để bạn đăng sạch đây ní hái mình dù mình chạp lái rồi mến chạy cho bác đòi bạc nhá đò bạc bế đăng nấu lạc thí á chá rồi bọc luôn đòi bạc nhá đò bạc bế hái xâm rạch xâm rán nơi khnông ế đi dạ bót tiếng buồn bàn nông ạ là ra ta bó bằng hai nha bằng hai nha thò ní thò ní thò ní và sân trên này anh đăng chữ ba và này anh dùng chữ ba ấy cứ tới tại bán xong rách đòi phải nhá rồi bỏ luôn hay sân học sọc bài tự con cha hay bệ đầm miên bệ phết bệ ông trung tra sầm đại thà mình niệm rìa chữ cô mã ông cả nó ta tha quất bàn riêng nữ thọ đại à la ra tập bỏ cả làm mà nâng anh bàn práp rồi hốt đó ách bố tự đó nhìn nó viết rồi hốt tự đó thê ra viết đòi cron tài tuần tính đòi bộ bồ mót rứt có đói à cá ní cho chá từ máu bà nó ai con là bộ ông tuần tính nhé bà cô mẹ chá con kì bà bà ông tuần tính đòi bộ bồ mót bà năng đòi à cá ra tuần tính cứ bọn sạch xa nơi nông xâm nạ à la ra tập bọn nâng cứ đói à ca ra tuần tinh đói à ca ra cho cha khá từ vĩnh tử từ màu cứ bọn ai bố rồi hô đó thê rồi viết ai bố tạo đó nhìn nợ viết nát tiền ná hãy đó ta chết bố chân tới vô cơm cha bọn lô bình chuyện ta ta tha cuột cái đây bố cô đó tì cái đây tay ta bắt đạch nhạc luôn ta dường khơi dường đăng đôi cho này đăng ta khơi nha bà đăng hai khơi nhai còn đọc ban tệ tình tinh hai chấm hả còn tệ cho cha khi hai tư vinh tư mau ai trâm trâu hai bà nâng nâng có cầm nót thạ đạch nhà khuôn ta khuôn ấy bàn khơi đạch nhà ta khuôn nâng bán bàn đăng toàn thế bà nâng toàn thế bà nâng có bàn tay ta tam bếch đăng khơi nhai nở nấu ọt đăng khơi cô mà chai bán ban bệ đầm miên bệ phía bệ bồ đề bồ tát sát ban chốt tới rốt alarata bó kalama cô tiệt ba từ đó có ban miên bệ đầm ra thà manil avasao ta lột để thưa ở chia chớ ba nơi thọ đòi bà nhà đỏ đom rồi bỏ lốt hay nhăn nẹt đỏ tí ở đăng miên trầm tập năng tề rứ năng su alarata bó bán ở là đạo bó bạc cá nữ à kênh chanh nhá dạ tên ạ chiến là đạo bó bán à kênh chanh nhá dạ tên ạ chiến nữ cùng chá nữ bên nâng bảo ông trung miên sẽ kể đây trẻ rì thà mình miên tè sật thiê đè à là đạo bó bán tà mình để ảnh tế xùm bây tà dớn có ác miên sật thiê đô chế à là đạo bó đô chân hộ đài mình miên tà vị đề dịa mình miên tà sật tế mình miên tà sà mà thí mình miên tại bằng nhá tại à la ra tập bọt tại mình để ảnh thế xung bày tại dưỡng có ảnh miên
bà vị đại dịa sự tế sa mà thị bằng nhá có đôi cho đài được nét à tham ái ánh có bấy nứng tăng nơi sự đầy phía giếm bỏ bứt nơi thô nút ỏi to tại khởi tạp bà nếp đạch nếp đạch nhà rồi bỏ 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 đi sát đó bà con mẹ cha hay mình dù bần mán bà con mẹ cha bỏ ông có bán chuyện chạy bác bàn đó xong rách nơi à cánh chẳng nhá dặn tình hạ chiền đối chí à là rã tá bỏ lớn nó với cô mình chào ở du bên mạng này họ đó từ phần chuyện cho ba nơi ở kênh chàng nhà và từ nã chiền hái phần có chối từ rốt ở là đã tạo bỏ xu tiền lộ để thôi ào chuyện cho ba nơi thọ đòi vào nhà đò vào bấy hai nhàng nệ là tì ở đằng cho ba đến miền trâm tệ phần đằng tỷ rứ nồng xu hái ở là đã tạo bỏ thà dương khơi từ phần đằng ấy thọ na để nệ khơi nhàng ná dương có khơi nhàng nứng thọ na để dương khơi nhàng ná nệ có khơi nhàng nhàng nứng thọ na để dương bàn đằng pần ná nệ có đằng pần năng chấn kịp hợp sầm nàng ấy dương nơi chữ mũi kia từng pì nệ chui để xa nơi cảnh nạn ní bà chữ mũi kia to tư nong cùng cha chấn bộ búa bệ bồ đồng bồ bồ sát nương ơi nơi bà để xa nơi cảnh nạn bà cần nát là bỏ à là ra tập bỏ nâng to tới co bàn tay với quân bên trái à là ra tập bỏ chia à cha chặt tục tập luôn anh chia à cha hai bia brom mà po thì sát chỉ an tê và sắc bên co bàn tay à là ra tập bỏ bô chia bia đầm bên bờ phía đôi chia à cha đầu cầm pool chẳng nát tiền đó co bàn tay bờ ong bàn sắp đáp tới bờ ong trẻ rì bàn bờ ong ta thả mà nếu riêng chỉ cầu mà ông cầu nó ta thả cốt miễn dịch đấy tre đi thả thọ tiếng ông bà mán để ta thả cốt bàn đằng nô cứ chỉ thọ để mình bập bênh tới đầm bay nơi này lai mình bập bênh tới đầm bay prajna nơi riêng kia mình bập bênh tới đầm bay rụng luật nơi dịch đấy tốt mình bập bênh tới đầm bay dịch đấy ngọt rụng ngọt mình bập bênh tới đầm bay đằng đầm bay đằng chế bá đầm bấy tra đằng đầm bấy tra đằng nợ bể nếp biển nổ lại đôi chân này ta tha quật mình biến dịch đấy pin chất nợ non thò nổ lại hái cỏ chiếc chân tẩy khởi nhé nè cứ dừng sẽ đắp đầm nào bể đầm miên bờ phía để bảo ông lộ trung so vai nợ trai cứ bể nếp biển nọ đầm bấy sập và nhút tự nhiên nó phải cô mới trả tam bết nó ban sầm rách rồi hồi đó à kênh chàng nhà giặt nạ chiên hái khởi nợ bể nếp biển đấy nơi ta ắt khơi toàn thế thì nó chỉ ả rụp bạch chiên để dân sạch xa bệ ả bệ thóm cứ ả rụp bạch chiên có phần tay nó bà cô mà chạy cứ bà ông khơi tha thò nâng mình mên chỉ thó đại bà bệ tớ đàm bấy trá trá đăng đàm bấy nươi nái đàm bấy trá chá riêng kế cứ mình mên chỉ thó đàm bấy liệt băng nợ kế kế lệ nè dân sạch xa anh chăng đáy nó bà cô mà chạy xòm nặng chá nặng bà cô mà chạy để vô khơi tha toàn tại bàn chiên là chất ban ai từ lớp bị pasana khơi nhang đi khơi nhang đâu mình men đấy bà con mình chạy bình chân bà ông lục lục mình bạch lục mình bạch chia chân pi à la ra tập bó nơi kia chỉ mũi nâng à la ra tập bó lớp bị pasana nơi ông cao nó đầm bay phải sạc khơi đầm bay chia cho bác nơi bên này tiền bạc ai mình đấy bà có bàn tay bà ông chánh bình chạy bà ông chánh ông pi à la ra ta bỏ bà đang vô la hay á nâng rồi giải bà ông dương tên là tiệt tờ rô cừu mà nẹ tiệt mình chăng á bà út tạc cá riêng mà bọt tạp bỏ mình nế đôi khăn nền chăng bà cô mẹ mình đầm nà đôi khăn nền chăng có bàn tay út tạc cá riêng mà bọt bà xâm rách đòn nà nê vẹ sàn nhà nê sàn nhá dết tà nát chuyện bà ông bàn chô tờ rô thít bà cô mẹ chả bàn chô tờ rô ốt tất cả riêng mà bọt hay có xua tha mà nên à và sao riêng mẹ lộ để thơ chịa cho bà nơi thò nó đòi bà nhà đỏ đòm khuôn anh hay nhàng nè đọt tì ai đắng miên trâm tập bằng năng tê rư bàn ốt tất cả riêng mà bọt nâng anh bàn chlai tọp nâng bệnh bà rong mô bồ thị sát tha cứ à thơ mà nâng anh bàn đăng cho bà tập bằng năng anh chẳng bàn chìa và top và xa song chủ mui nâng bệ bà rong mà po thì sát nâng to từ thiệt thà cứ thà thò ẻ ná đài dường bàn khơi thò nút cò
lục bàn khơi thọ ai na để lục bàn khơi thọ núc cọ dương bàn khơi thọ ai na để lục bàn đằng dương cọ bàn đằng thọ nâng đài nâng phục cụ mới cha đòn chân tới bộ bùa đô chi a la ra tập bó ở nơi không cần nã chừng mùi khi đầm bấy chui trùm trên nơi cần nã nâng ái ở cuồng quần bọn lục prom nơi để tết chỉ chân tới tiệt hai ai máu bị bà ông bà mai mời tới thò nâng mình men bà bật tới đầm bay nưới này này mình men bà bật tới đầm bay rùm luật nơi sẽ cái đầy tốt bà cha nơi rìa kia đầm bay ngọp rùm ngọp đầm bay đăng đầm bay trả đăng đầm bay bè nếp bên nô lại bà ông có xong rách bà tí chân trả tử có bần tế đại bà ông lụ trung chân tới có bà ông tự canh cho rật mũi nực nông đại mẹ kết thế nước nóng ủ rũ về lia sẽ ná nị cùm bố côn mẹ chá nước nóng thì nâng miên prê muối đó sẽ đọc bố côn mẹ chá hay từ chết và từ chung đó cài lên chỉ tìm mà nổ rốm hay miên stưng bố côn mẹ chá miên tực hô đó từ chết đại bảo ông trung miên dịch đấy trẻ đi thạc cả lại nị án cứ chia cả lại để cua để tăng nơi dịch đấy chia dìm nâng bảo ông cầm phung tờ xoay rốt ẻ cầm phung tờ xoay đầm bấy trá tra đăng có phải tái tra đăng hay nữa nào cô mới cha rồi hồ đào ban à rùa bị chiên hay nói ta mình khởi cùng để gì lại thả rùa bị chiên đâu nát tiền á nè dương đắp gì cái đây nướng dương ở miền tây nha ở vợ đắng đầm ná để nay vật đệ vật tế được không một Phật Sa Sna ấy lâu nướng cô mới cha ta sập hiệp vàng nà nâng đó tại Phật ông cầm nót nơi ti cả lại nâng hái cô mới cha ấy, bà ông bên và bà ông tra sầm đai thà mình nề riết cho cô má ông cả nó sẽ cái đây ở cha để mình thọp cả ông pin cả muốn có bị cả đau tập thà quất ông cả nó đau sẽ cái đây ôp má bảy dạng nồng để và mình đai bà ông ban đăng ban tre ri nơi sẽ cái đây ôp má nâng xó bị muốn à lâu mà bà quất đau bà ông thà đố chì cầm nát chớ đại bạc đòi chó chớ sró cầm nát chớ sró đại bạc đòi chó hai nơi trăm nơi không tức đòi du bộ rõ đại prathna nơi lớn có dốt chớ sró nốt một phút chừng mùi nâng cầm nát chớ phút bà đảm bấy ai cả lớn thơ tay chỗ thiết ai cả làng mình nìa rì cậu mà ta bộ rõ để prathna phlương yok thơ chơ sroh mọc puốt chư mùi nâng chơ bùm nuốt nâng ỏi cát nơi phlương ta tay chô bà ta tay chô thiệt nâng ai cát bàn đại rưu tế nông ngài rìa chư cô má bồ thị rìa chư má có miền rìa chư ông cá thạ ọt bàn tế bà ông mình ai nhằn ỏi phlương cát láng bàn rưu tế bà ông xâm nay thạ giang ná rìa chư cô má mình nêu rìa chư cô má xâm mà nạ priêm tăng lai nó đại mình ban chánh cha bà cam đòi cài mình ban chánh cha cam đòi cài ban sẽ đây tham mình chẳng ban chánh tự búa nên là chồng gì chẳng chánh cha cam đòi cài đối với côn bị cha nhưng là trung là sụp bột cà sa diện chẳng phải côn bị cha cứ phải côn bị cha cứ chánh cha om pi cam đòi cài đã bàn đấy thì nát nên là cứ cai rồi bao lốt tranh cháo ông pí kệ hiếu vé chia cả họ hài nát tiền nát mà cần nuốt búa chia bóc và chết có phần tái bà ông sầm đanh thà à chơi sro đập vào cọp đòi chô hay trăm nực nong tức đòi du nấng cứ đối chia sầm sầm mà nạ prem tăng lái đái mình toán bàn tranh cháo ông pí cám đòi cái prum tiếng mình bàn bà mình bàn lé nấu xịt cái đấy bình chất đói xa cam tiệt nó và tiền miên xịt đây bình chất nó không cam tiền miên xịt đây sờ lánh nó không cam tiền miên xịt đây xây kết nó không cam tiền miên xịt đây ngục chốt nó không cam tiền miên xịt đây cờ hoa cờ hai nó không cam mình ban lẽ nơi xịt đây bình chất nó không cam đòi prop tiền mình ban nơi xịt đây ngọc chất đòi prop nụ lại đôi chân
สมณะเปรียมตังอ๋อนั้นกบใบ1บ้านดังกบใบ1บ้านเคยกบใบ1บ้านตรัสดังนั่ง à sẽ đây pin chất miền liệt bằng đây rướng rướng về nơi còn lại nâng anh và cô mà cha để bọn lô về chuyện nâng người ta tiếng sẽ đây pin chất nực nồng cảm tiếng sẽ đây snai ha sờ lánh nực nồng cảm tiếng sẽ đây ngục chúc nực nồng cảm tiếng sẽ đây sệt liên nực nồng cảm tiếng sẽ đây cả hoa cả hái nực nồng cảm mình bán lé bằng đòi trả về anh chăng ai trả đằng nào tiền để tiền đây còn bàn đất khả vô lẽ นั้นឧបមាឧបមាទី1នឹងព្រះអង្គបានប្រជាឃើញអញ្ចឹងថាពីមុនគឺថាមិនដែលប្រកាសដល់ព្រះអង្គសោះបាននឹកឃើញអញ្ចឹងឧបមាទី2ព្រះអង្គបានត្រិះរិះរលឹកនឹកឃើញប្រកាសដល់ព្រះអង្គថាបាទកំណត់ឈើនឹងឯងគឺជាឈើស្រស់ប្រកបទៅដោយជោក៏ប៉ុន្តែមាននៅក្នុងទឹកឯងនៅជិតនឹងមាត់ទឹកតាណាយ បរិញ្ញប្រាថ្នាភ្លើងក៏យកឈើស្រស់ដែលប្រកបទៅដោយជួនឹងពួតជាមួយនឹងឈើពំនួតដើម្បីឲ្យកើតនៅភ្លើងកើតដែរទេអត់ទេពុទ្ធិរាជកុមារក៏លោកឆ្លើយថាអត់ដែរនឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងថាយ៉ាងណាមិញសមណៈព្រាហ្មណ៍មានការចិញ្ចាអំពីកាមដោយកាយហើយចិញ្ញាដូចជាប្រគំម្ចាស់ចិញ្ចឹងក៏បាទ នៅតែមានសេចក្តីពេញចិត្តនៅក្នុងកាមនៅតែមានសេចក្តីស្រឡាញ់នៅក្នុងកាមនៅតែមានសេចក្តីងប់ជ្រុបនៅក្នុងកាមនៅតែមានសេចក្តីស្រេកឃ្លាននៅក្នុងកាមនៅតែមានសេចក្តីក្រហល់ក្រហាយព្រោះកាមមិនបានលះបង់នៅសេចក្តីពេញចិត្តនៅក្នុងកាមជាដើមនោះដោយប្រពៃឡើយមិនមានចិត្តស្ងប់រងាប់ដោយប្រពៃឡើយដូច្នេះសមណព្រាហ្មណ៍នោះទោះជាប្រព្រឹត្តញញ ទុកកវេទនីកើតដល់ខ្លាំងខ្លាយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏ដោយសមណព្រាហ្មណ៍ទាំងអស់នោះមិនកប់បីនឹងដឹងកប់បីនឹងឃើញកប់បីនឹងត្រាស់ដឹងនៅព្រះនិព្វានបានឡើយតន្តទេនៅតែអត់បានត្រាស់ដឹងអញ្ចឹងទៅមកពីអីបើកាយនឹងចិញ្ចាកាមហើយទៅពីអីអាខាងក្នុងនោះវាអត់ចិញ្ចាវាចិញ្ចាបានតែក្រៅវាចិញ្ចាបានតែសម្បកគ្រាន់តែអាខាងក្នុងវាអត់ចិញ្ចា ឃើញទេប្រគំចាស់នឹងហ្នឹងដែលយើងស្ដាប់នៅអាវត្តរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងច្បិចមួយចំណុចមួយចំណុចសូម្បីតែយើងរាល់ថ្ងៃនោះក៏អញ្ចឹងប្រគំចាស់ខ្លួនយើងរាល់ថ្ងៃនោះទាំងអស់ទាំងខ្ញុំបកកណាខ្ញុំបាទលោកតាលោកយាយទាំងអស់វាតែប្រគំចាស់ចែងយើងរាល់ថ្ងៃចែងចាកាមដោយកាយដែរហ្នឹងហើយបើសិនជាយើងមិនចែងចាកដោយកាមដោយកាយទេក៏ប៉ុន្តែបើចិត្តចែងចាកភាសាដែរ ក្រៃលែងណាស់ព្រះគុណម្ចាស់បើអញ្ចឹងមិនមានអរិយបុគ្គលដែលជាកុហកទេមែនទេណានឹងសំខាន់ថាខាងក្នុងព្រះគុណម្ចាស់ចេញតែខាងក្រៅខាងក្នុងព្រះគុណម្ចាស់នៅតែអាឡោះអាឡៃជាប់ស្អិតរមួតអញ្ចឹងព្រះគុណម្ចាស់ដូចជាការពារតែខាងក្រៅខាងក្រៅក៏តែខាងក្នុងព្រះគុណម្ចាស់ដូចតាំងម៉ែអញ្ចឹងទៅរួចដែរអត់ទេព្រះគុណម្ចាស់នៅតែអត់ដឹងនៅតែអត់បានសម្រេចនៅតែអត់ឃើញអញ្ចឹងឯងព្រះគុណម្ចាស់ឲ្យតែអាខាងក
ຈັ່ງເນາະກໍມັນໄດ້ປະສາມາສັມປັດພະອົງເລີກຖ້າຈັ່ງຈະຕັ້ງກາຍຈັ່ງຈະຕັ້ງຄາງຕັ້ງຄາງក្នុងຈັ່ງຈະຕັ້ງຈິດຕອນເດີ້ເພິ່ນກໍມາຈານະນັ້ນວ່າຮູ້ຍັບວ່າພະອົງສົມໄດອົບປະມາທີ 2 ឈើនឹងមិនមែនឈើស្រស់ទេគឺឈើស្ងួតមិនប្រកបដោយជោទេហើយមិននៅក្នុងទឹកទេនៅឆ្ងាយអំពីទឹកឈើស្ងួតណាបុរសនឹងឯងប្រាប់ថានៅភ្លើងក៏យកឈើបាទស្ងួតនឹងឯងមកពួតជាមួយនឹងឈើពំនួតរបស់ខ្លួនតើបាទតែកជោនឹងឯងអាចកើតបានអីទេភ្លើងអាចបានកើតបានអីទេបានព្រះគុណម្ចាស់បានទេណា
bán vào sầm đài thả già nà mình xăm mà nã prem tặng lại để chân trả ông pi cam đòi cài hỏi tiếng lẹ bóng nấu sẽ cái đây bình chất nơi không cam đòi prập bị tiếng lẹ bóng nấu sẽ cái đây sờ lạnh nấu sẽ cái đây ngục chụp nấu sẽ cái đây sờ khliên nấu sẽ cái đây cờ hoa cờ hái pro cam đòi prập bị miền chất ngọc rùng ngọc đòi prập bị mà nề rìa chỉ cầu mà tô chỉ xăm mà nã prem tặng nô tục cầu về tình yêu cao đọt khăng khla giang ná đời sẽ cái đây chia chiêm nốt cò cọp bay nâng bàn đắng cọp bay nâng bàn khơi cọp bay nâng trà đắng nở bia nỉ biến đời bịt rước xôm bay chia à sao mà nạp priem tầng lai nâng ấy bật cọp đời sốc cầu về tình nĩ nĩ giang na cả đời để cá ông pi sẽ cái đây chia chiêm cọp bay nâng bàn đắng cọp bay nâng khơi cọp bay nâng trà đắng phần nâng xôm a nụ mô tê nì và phóng xâm đành thả tốt chia xăm mà nạ prem nâng tục cầu về tình yêu ca đỏ khăng khla giang ná đời sẽ đầy chia diêm nút cò cọp bay nâng bàn đắng cọp bay nâng bàn khơi cọp bay nâng trạc đắng nợ prea nịp biến đời bịt rước xôm bay chia à xăm mà nạ prem tầng lai nâng ánh bà cóp đời sốc cầu về tình yêu nía giang ná cả đời để cát ông pi sẽ đầy chia diêm cọp bay nâng bàn đắng cọp bay nâng khơi đọc cọp bay nâng khơi cọp bay nâng trạc đắng nợ prea nịp biến nâng ánh đời bịt toàn thế chẳng riêng riêng để bà cóp đo prea đo miên bà phía để đảm bay nâng đắng đảm bay nâng khơi bán đảm bay nâng trạc đắng nợ prea nịp biến bán nợ lỡ cá lẹ bóng nợ cảm mình đấy lẹ bóng nợ sẽ đầy bình chất nợ không cám đòi bà bị lẹ bóng nợ sẽ đầy xóa lãnh nợ không vạch thổ cám mình đấy bà lẹ bóng nợ sẽ đầy sợi khuyên nợ không vạch thổ cám lẹ bóng nợ sẽ đầy cờ hoa cờ hái nợ không vạch thổ cám để nợ kháng kháng khăn nồng nát tiền nát tớ bàn trạc đắng nợ bếp nợ biển nơi bên nút prong trung trạc sầm đành tỏ tật tịt thạ mani rìa chì cộ mà đòi tệ tật thạ cốt miền sịch đây ốc bà ma pra cọt đòi tật thạ cốt dạng nâng hái tật thạ cốt cỏ khăm thông minh bà khăm thông minh đòi thông minh tôl bị đan đòi ẩn đá sừng cốt sừng cân biên biên đất cầm đau chất đòi chật đập bàn thế thì đó nó ông chập thưa tập bã của mình chăng ông chập thưa tục tôi cho mùi như này tục của về tình này tục của về tình này nè mà nề rệt của má ca tập tha quất tham thông minh đòi thông minh tôi bị đan đòi ăn đá sừng cốt sừng cân biến biến đất cầm đòi chất nhớ cả hồ tranh ông pi khịa từng sòng khàng nè của mình chăng tranh mà ỏi sạ của mình chăng nơi bên nô phong trung sầm đánh thạ túc cầu về tình nia đỏ khăng khla cả làng đòi dịch đây chi diêm đỏ lòng bạ giang cài lên có phần tay ta tha quất để miên dịch đây chi diêm và rụp hai cọ nơi ta minh bẩn thu bẩn thỏi sạch tế để ta tha quất bàn đồng con mâm muôn hai nơi ta minh rồ với rố rồi vì mình rì mê đủ lại có bằng tay cây rồi bó ta tha quất nâu tay cổ vót nâu tay cổ vái mình ngóp rồi ngóp nâu tay móc chắc đáo ta tha quất anh chẳng cây rồi bó bóng nâu tay cổ vót cổ vái mình ngóp rồi ngóp có bằng tay sạch đầy chi diễm bó ông và thu bó thòi tế ọt tê sạch tệ rồi bó bó ông đồng con mòm đầy tế mình rồi với rồi vì nát tiên ná bà mình rồi với rồi vì mình rì mình rì mì thì nơi tập bánh nướng của mình tận trạc đắng của mình cha đó chẳng tới phòng sầm đanh tao thì tập mình rì cho má ta tha cốt cỏ miếng xích đấy tre đi thả à tham anh nâng sầm lăn nâu chiến hay ót đằng hàm mà đó nè phòng ót đằng hàm bất nâu cho à xa xa và xa xa tam mót nâng tam cho mọc nâu bế để tha cốt bất cho à xa xa và xa xa tam mót nâng tam cho mọc
cho đỏ khăn khla đỏ cây lên lớp bà mán bàn thê chánh tam lâu tự chị gồm cha chánh phu à sầm lên chánh tam tự chị nôm vợ vợ đôi chưa sầm lên paramano tu giống với gồm cha nâng nở pê đề bỏ ông ọt tầng hai mới gồm cha bật bật cho móc bật bật cho móc bật mà hai dương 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 hiền bật đây hiền đấy đại khai cứ hiền chẳng ngờ mong có bọn hiền hay hiền đứng đam bay ấy đam bay trả đắng của cô mẹ cha nâng ngàn nâng ngàn nâng ngàn chẳng hết bạn ạ bờ sân chỉ dương bạn đăng rương ra chẳng chẳng ngờ của cô mẹ cha hai đòi bọn ấy lớp bạn trả đắng hay nấu bạn này tiền tiền hay nấu sao thò ao dương riêng ao dương sẽ đạp cua thuê phải hay tê thà mình cua tê cua tê sẽ đạp hay yul bát đế bát có bàn tay mình ở trong ắt tầng hai bị bỏ ăn thế, bỏ ăn còn là práp nắp gom chân á, ăn còn là práp tập lâu nâng cứ bỏ ăn thứ hai, đập toàn thế tiền á, nâng nâng à, đó tập phần nâng mình ban sầm đại tiệt, bỏ ăn sầm toàn tập sầm đại thạ, mình ni rệt chỉ cô má, tập tha cốt mình dịch đây tre đi thạ, à tham ăn trâu tẻ sầm lăng nâu chiên to tập tiết ắt tầng hai, bất nâu cho à sa sa và sa sa tiếng tam phlâu mất, tiếng tam phlâu chở mất, tiếng tam phlâu trò chìa, bật phlâu tiếng bảy. Bọn xâm đại anh thả, ân cao nó chó, đò khăn, hút bà mán, ban mọc đau nâu, lơ các ba rồi bọt thả thả quất, ai đó các ba rồi bọt thả thả quất. Ban mọc chắc nâu các ba rồi bọt thả quất, bọn xâm đại anh thả, đôi chìa bỏ rõ căn lùm. Đôi chìa bộ đọc căn cầm bất đỏ mốt mó mọ a các ba đọc bọc thờ ông khoao nhé phụ cùng chà ta vừa mình đăng ta vừa à cho nó về chắc và bánh ná đấy phụ cùng chà có bằng tay bọc ông thà mà nê rê chì cầm má sẽ cái đây phía dìm đây ta thà quất bà bàn bà rụp hái nâu tệ minh bằng thu bằng thòi lai sợ tệ xa mà rợt đấy đây ta thà quất bàn đồng có đỏ mòm muôn hái nâu tệ minh rê mì lai có bằng tay cái là bọt thà quất nơi tại cầu vải mình ngọc rồng ngọc đầu lai vì nơi tại chắc đau bà nơi cái là bọt phải ăn chuyện này nát tiền á họ pro ăn thôi chẳng đơn tiết ớt đằng hai mà đòn tiền của công cha đó là ớt đằng hai mà đòn đấy của công cha túc của vệ tinh nia pro ăn sắm đấy thà túc của vệ tinh nia đòi giang khăn hú pro màn hay mà đằng hú của phân nát bây giờ gọi đại thọm dương vị ở đây là túc của vị tình nia khu bồng mán vị ở đây đòi dướng cung cha còn bàn tay nhóm vị cần tập pe chư chương mà đo với cung cha vị khu bồng mán chụp buộc nhóm đang ái với cung bây giờ còn bàn tay đo là bảo ăn nó đo giang khăn khu bồng mán nó vừa mà đằng bà pan nát với cung bây giờ nâng ót tầng háo mát với cung bây giờ ót miền bàn đo mà kêu cái với cung ta chân ta bảo nó còn bàn tay với cung cha hai chớ vị ôi túc của vị tình nia cứ cay lên nhà Phật cha có phần tay sẽ đây thì gì mà bảo ông nói ta mình đã chọn nói tiền á à sạch tệ xem ra đây rồi bảo ông nói đã đồng con mầm muốn mình riêng mi tao na đấy Phật cứ đồng con chất đồng bay trắc đang chỉ định chẳng á có phần tay khang cài à khang non bảo ông lục mừng mặt ấy à cài này viên nơi ta rồi sập rồi sả lọ viên nơi ta cầu vòi cầu rái viên nơi ta chắc đau chuyện đấy bên ta rụp riêng riêng cài chẳng anh bình chứng ọt bàn trạc đằng thì mình chứng hả à nếu ta ọt bàn trạc đằng rồi hốt đập rong thưa mà đòn tiệt ọt từng hai hôm tiếp với cô mình cha bất thuê tiền bảy lần bảo làm lấy cho với cô mình cha đôi mục gặp bất đó mọ a nơi đầm ba tỷ buộc đập bảo ọn bà đò chư chốc chấp giang cay lên khu bà màn có bàn tay xích đây phía diêm đập bảo ọn nơi ta mình thu mình thôi sật tệ ra bác bà ông nơi đầm con mầm muôn mình rồi vơi mình rì mì tờ lái có bàn tay cài ra bác bà ông nơi tay bà cờ vòl cờ vai rồi sắp ra xa chìa này rồi hốt đòi bà cùm cha bà ông ọt tầng hàm lược trong cờ vòi bà cùm cha lược trong cờ vòi nâng cư thạ sở rây rạ cài rồi bác bà ông bà cùm cha đô chìa trâu nẻ na tâu đâm tâu chân tâu chi cư thạ về miễn dịch đấy túc lòng bạn chắc đau nơi rụp riêng cay đó bảo bảo ông nâng cay lên hô bảo màn nơi tâm bạn trá đằng nâng cứ bảo ông trong bằng hai bật đệ bật tia cùng chưa nệ na ỏi so
គឺព្រះបរមគ្រូរបស់យើងបានបដិបត្តិរួចហើយហើយអត់នឹងបានត្រាស់ត្រាស់ដឹងទៀតកុំឲ្យទៅយើងទៅសាកល្បងស្ដាប់គេស្ដាប់ឯងយើងស្ដាប់តែព្រះពុទ្ធតែម្អងហើយយល់បដិបត្តិតាមព្រះអង្គប៉ុណ្ណឹងគឺត្រឹមត្រូវឲ្យប្រកបម្ចាស់ណាទីណានឹងអ្ហ៎ព្រះអង្គប៉ុណ្ណឹងហើយបានព្រះអង្គសម្ដែងថាមនីរិទ្ធិកុមារតថាគតមានសេចក្ដីត្រិះរិះថាតថាគតនឹងអត់នៅអាហារម្ដងនេះអត់អាហារព្រះអង្គម្ចាស់គឺថា គឺថាអត់នៅអាហារបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងតាំងអំពីអាហារនឹងប្រមាណពិនមួយទូកដែររហូតដល់ប្រមាណពិនសាច់ក្របបាទសណ្ដែកបាយឬក៏សាច់ក្របអាក្របពពែក្របពពែយើងក្របពពែឬក៏ពិនសាច់ក្របសណ្ដែកកង់យើង ព្រះអង្គឆាន់តែប៉ុណ្្នឹងព្រះគុមចាររហូតដល់រូបរាងកាយរបស់ព្រះអង្គស្គមស្គាំងដល់ខ្លាំងក្លាស្គមស្គាំងដល់ខ្លាំងក្លាអវយវៈរបស់តថាគតដូចជាវើមិនដឹងជាមិនដឹងជាស្គមប៉ុណ្ណារបស់បាទហ្នឹងយើងមើលរូបព្រះគុមចាររហូតដល់ព្រះអង្គលោកព្រះអង្គលោកទ្រង់សម្ដែងថាតថាគតយកដៃចាប់ផ្ទៃពោះទៅចំឆ្អឹងខ្នង จับจะอังครองมาจับแต่มาจับสบายปัวโดยใช้สกุลอ๋อย่างนั้นไหมเนี่ยอาบันเย็บีเปลืองพเนจไอ้รุ่งโดยรุ่นปัวใช่ไหมคุณแม่จ้านึ่งคือแต่ปะทอระวัตรพระองค์ได้บานเทวไฮใช่ไหมคุณแม่จ้ารอโหดอลพระองค์มีสิ่งใดปรารถนาดำไปเทวโอจาระดังปัสสาวะก็รีบรูปหนึ่งเชียนเต๋อก็ดูกรึบกันมาดองวิอัมเมงกำลังด่า ទៅតែម្ដងនឹងលោកប្រាថ្នាដើម្បីឧច្ចារៈបសវៈព្រះគុណម្ចាស់ស្មានដល់ដូចធម្មតាក៏ងើបវឹកគ្រឹបតែម្ដងងើបអត់រួចទេព្រះគុណម្ចាស់ហើយទេវតាទាំងឡាយថាអូសគួតអើយស្រាច់អើយគឺថាទេវតាជួលចបស់សគួតតាំងពីឃើញព្រះអង្គធ្វើតបៈធម៌អត់ដង្ហើមឡើយព្រះគុណម្ចាស់ទេវតាថាអូស្លាប់ហើយប៉ុណ្ណេះតើវ៉ាគ្មានមាននៅទេ เตวดาคลายตาอดเด้ชกูดชกูดพระองค์ตั้งในขนมเวฮีระทอยนั่นคือจะดำน้ำลมอ้านในเปรียระหอนจังไอ้นั่นอ่ะก็เป็นได้พระองค์เป็นตันสกุลเตมันนะดอแต่สกุลสเกงนั่นก็เตวดาเนี่ยพระกุมารเจ้าเตวดามุนนบบพระกุมารเจ้าพระองค์อดอาหารเตวดาเป็นโจลประโจลเอาเชียดเต็บตามรุนตามรุนโรมดอนจันทร์พระองค์จะไอ้ก็ฮึบฮึบด่าได้เรื่องอ่ะบางพระองค์ท่า បតេវតានៅតែបញ្ចូលអញ្ចឹងហាក់ដូចជាអាត្មាអញនិយាយក៏ហកអាត្មាអញនិយាយមុសាហាមខត់ទេវតាមិនអោយបញ្ចូលឲ្យជាទេពតាំងពីនឹងមកស្គមរហូតអញ្ចឹងតែម្ដងព្រះគុណម្ចាស់នៅពេលដែលព្រះអង្គដួលដេកនៅលើព្រឹទ្ធទេពីអង្កលណោះព្រះគុណម្ចាស់ហើយព្រះអង្គក៏មានសេចក្តីត្រិះរិះកើតឡើងមករលឹកនឹកឃើញនៅកាលមួយដែលព្រះអង្គ ព្រះអង្គគង់នៅក្រោមមលុបដើមជំពូអង្កលដែលព្រះសក្កៈដែលជារាជបិតាបានច្រត់ពេលនឹងគល់នាងកល់នឹកឃើញហ្នឹងកាលហ្នឹងព្រះអង្គបានប្រមាណខួបផងព្រះអង្គមានបច្ចុប្បន្នមានអាយុប្រមាណ5ខែកាលហ្នឹងព្រះសទ្ធោទនៈមិនធ្វើបុណ្យពិធីច្រត់ពេលនឹងកល់ហើយមាននំមាននាងអីទាំងអស់គេមិនទៅមើលបុណ្យ ច្រត់ពេលនឹងកល់ទាំងអស់មិនចឹងហ៎ចោលព្រះអង្គនៅតែឯងនៅពេលហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ប្រភ្នេនសមាធិមែនទេបានសម្រេចនៅឈានទី មានបេតិនិងសុខៈកើតអំពីវិវេកមែនទេមានសេចក្តីស្ងប់ហើយក៏ព្រះអង្គត្រិះរិះថាដំណើរនេះគឺជាដំណើរនៃការត្រាស់ដឹងព្រះអង្គទ្រង់ប្រមាណមើលទៅឃើញថាអូដំណើរនេះគឺជាដំណើរនៃការត្រាស់ដឹងទេតាគឺសេចក្តីស្ងប់រម្ងាប់តន្តេទីណាតើនៅពេលនេះបានព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងលោកសម្ដែងថាបាទកិនុខោអហង្តាស ព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាអាត្មាអញតើនៅខ្លាចនៅសេចក្តីសុខ
đại chia sẽ cái đây sóc pracha om pi cam tương lai đại rứ atma anh khla nơi sẽ cái đây sóc đại chia sẽ cái đây sóc pracha om pi akosal đại rứ tê phong lục kích om pi à sẽ cái đây sóc nâng à sẽ cái đây sóc ao tại sẽ cái đây sóc cứ phong mình hiền thờ bị pro phong bàn kích hai thà sẽ cái đây sóc một cuốn mình có bày bán đói sẽ cái đây sọc khơi nhớ phụ công chàng chẳng khơi nâng tam bếch trâu được khổ đại bọn sầm đánh máu bọn bị cha rà na kích máu hỏi bố thị đi chỗ má để ban su thả sạch đây sốc bộ cố mình cọp bày bán ổng tí sạch đây sọc tê hỏi đòi bọn kích thả sạch đây sốc bộ cố cọp bày bán đói sạch đây tục đòi bọn khom thua sạch đây tục ấy khom hay ban sạch đây sọc này sẽ cái sọc tí nước cứ bên này bên nó không được nhỉ? Tạm bết ớt, ớt bạn. Đó tập ông trung lực nước hơi đại bảo ông trung tăng nước không bảo thầm mà chiến cào mà lúc đàm chùm bù bực. Nâng bảo thầm mà chiến chia sẻ cái sọc này. Cứ chia sẻ cái sọc, có bàn tay sẻ cái sọc nâng, cứ chia sẻ cái sọc pracha cam này. Cứ chia sẻ cái sọc pracha nâng cam, bị bố bố con mà trái. Bạn thầm mà chia nó cứ bộ cố ngắt chạ cảm. Ngắt chạ nâu á cố. Sa là thò tăng lái. Có chỗ cánh bạn thầm mà chia miền vị tất cả. Miền vị chà ra. Miền bày tế nâng sọc khát. Để cá đoàn bí vị. Vệ nâng cứ ngọp á cơ mà chạy. Nâng bọn khơi chẳng bạn khơi đó. Đầm ná nế cứ chìa đầm ná. Này cá ta đấng rồi bó ta thác quật hai. Nơi bề nâng của cô mẹ cha hai. Nơi bề nâng bảo ấn kịch dàng mạch, à lấy dàng mạch. Rụp riêng cái cốm skeng muôn tờ nà cà đầy. Tờ ở rùi, chấn trâu trăm bạch ấy. Chánh á. Mẹn á. Cứ thả đàm bấy ở ba nơi xảy đây sốc nó không bảo thơm mà chiến. Tụ thì dễ chiến, tạ thì dễ chiến, tạ chặt tật thì chiến. Tạ thả cốt cả trâu đặt nhá. Chăn nâu à ha là ứng vinh. Còn tại ta tha quất chăn nâu à ha là ứng vinh. Bà cho vị văn rồi bỏ ta tha quất. Để bắt bóng xôn. Ốc tờ nâng. Có bàn thọ là đôi đào ứng vinh. Nâu bề nút băng chợ về kỳ tầng trám. Có rốt cháu ta tha quất. Đôi cầm nót tha ta tha quất. Cứ chỉ bụng quất lầm một. Nâng à. Có bàn ta bít. Phải ông lầm một đây. Họ tế cứ xoay như rốt, nơi bà đê bà tế xoay như rốt, nơi ú bài. Cô mẹ cháy khi nhóm bà cạn nà, khi nhóm bàn mơ hơi, hay có miền bày tế à rất tình nế bà kênh của cô mẹ cháy lô ta lô dế chong trap thả. Bà đê bà tế ế ná nơi khnông lộp nít để bà xa mà xàm phút mình bàn thơ, mình miền. Ốt miền nế bà cô mẹ cháy. Cùng ôi tờ chưa nẹ đỏ tế ế ná, kéo ông bí bà xa mà xàm phút thả. Ô vì mình phải đế bà tiê dàng đi, vì mình phải đế bà tiê dàng lúc. Nâng cư chứa bà đế bà tiê bộ cô lê vô cô mà chà. Có phần tay bà đế bà tiê rồi bọc bà sàm mà sàm phốt. Cư chứa sàm mà bà đế bà tiê. À vây để nâu krau ông bì nốt cư bà ông bàn thơ rúi rõ ó. Ồ hai, mình bắt dân tờ xa. Xa thơ mây mà đòn tiê tê. Bà cót chứa mình bàn xóm. Xóm rạch tê. Tàn tế. Nâng vô cô mà chà. Đó tờ bà ông bàn chăn à hai. Nếu bên nút vào ông lực trong sống đánh, ta tha quất. Bà, nếu bên nút chất rồi bỏ ta tha quất, ngắt cha nâu cảm. Tiếng lại, ngắt cha nâu ác của xa là thô tăng lái, có chỗ cánh, bạc thâm mà chiên. Bà có ta đòi vị ta cạ vị cha ra. Miền bày tệ nâng sọc khạ cạt ông bì vi về. À thơm à bàn, chỗ ta đó tụ thị dịa chiên, để cầm chặt bóng nâu vị. Chà ra nâng vị tạc cả. Bạn đó tạc thì dễ chiến. Bạn đó chạc tập thì chiến. Xâm rách xâm rán khăn ông ế ế giá bắt tiền buồn. Ông bạn chiến tận buồn nâng ạ. Mà nề rìa chỉ cầu mà chất rồi bó ta tha quất. Tăng nâu mâm là ó bò rì xót phô phóng. Mình miên ti tu cư kệ lê. Pra chạ nâu ốp bạc kệ lê. Hai cỏ mình bàn nhọp nhô tàu tàm à râm. Giang đi hái. Bởi đất thác quất có bằng ao chất tự đàm bay bọc bê nê vi xa nụ xạ tàn nhiên. Cứ bọn bàn miền tạc nhà mũi đăng nấu bọc bê nê vi xa.
nị về má bọc bê nị về rồi bóc sát tiếng lại đăng ta sát tầng ni chiết ni chiết ni rồi ông ông cao nè miên chiết chẳng ni ya ni ya ni đăng cướp sập tầng ở mình nề thì chỉ cố mà ni cứ chia vị chia tì mũi đẻ ta thà cốt ban tra đăng nực nóng bạch thắm má diềm á vị chia ban bạch bằng tự vị chia có cái là sẽ đây nguồn ngứt bàn xôn tư bình lưu cơ cả lãng đạo tà thà cốt. Đại chỉ nét mình biên sẽ đây bỏ mạt. Mình sẽ đây phía dưới đất cầm đau nâu kệ lế. Bình chun chất tự cánh bệnh nếp biển bàn trả đăng hay nữ. Mẹ xu xên bàn trả đăng hay rư nữ. Nữ. Thôi nhé. Cứ cầm phúng tới bình chun chất tự cánh bệnh nếp. Nâng nâng ạ. Cùng chạy. Có bàn tay giúp nâng cư nực nông giúp đập trầm cát khái bí. Sà, nực nông bạch thông mà giếm ở tâm trá đắng. Có bàn tay ba nơi về chía tí, mùi cư bọc bê nơi về xa nút sợ tánh nhìn. Bà, nâng ạ. Rúi giái bởi cô mê cha hai, bà ông lục trung ta xâm đánh tòa thật tiết mà nê rê dê cô mà. Nơi cả đè ta thạ quật miền chất tăng mòm lọ hai bò rì sót. Phô rộp phong mình nên tì tù cư kệ lê pra cha nâu ô bạ kệ lê. Mình ban nhọp nhô tờ tam à rộm dàng nị hải. Có bằng aon tớ đàm bay chọt tô bạ bạ tàng nhiên. Cứ pra nhá đăng ổng phi chọt tế nâng bà đệ sàn thị rồi bó sát tiếng. Lại đăng tờ sát ni. Sát ní cát ở mau bí na. Ở đôi xa bà bích nâu cam na. Ban mọc cát cả lai nâng. Ở sát ní bà bích nâu ẩm bơ giang ní. Ban mọc cát giang ní. Ở sát ní miên ảnh trí cha kla. Sát ní miên ảnh trí tuân sao. Ở sát ní anh miên ốc bạc ní say giang ní. Miên ạ chia say giang ní. Miên ti tu miên tùm núc giang ní. Bà ông đăng đòi nhiên là bà ông. Nâu khăn ông với chí tí. Tí bì. Ná tiên ná. Nâu khăn ông bà thầm. Nâu khăn ông mà chá má. Dìm mà nề rệt cho cô má. Vị chìa ní cư chìa vị chìa tì bí đây ta thà quất bán. Đừng chạy bác nơi khăn mạch hai mạ. Dìm ạ vị chìa rồi luật tư. Vị chìa có cát làng đòi ta thà quất. Nguồn ngứt có xôn tư. Phần lưu có cát làng đòi ta thà quất. Đại chìa nẹ mình miên sức đây trò mát. Bà miên sức đây chìa dìm đập cầm đầu nơi kệ lét. Ta thà quất bàn bình chung chất tự căn bệnh nếp biển. Ta đăng hai rì nào. Nào tiệt. Cũng chả. Mà nê rìa chì cô mà. Cà chất rồi bó ta thà quất. Đồng con nâu. Mòm là ồ hả. Bó rì xót phô phong. Mình nên ti tu cư kỳ lê. Pra cha ốp bạ kỳ lê. Mình bàn. Nhọp nhô tự tam à râm tầng lại dạng đi hả. Có bằng ôn tớ đàm bay. A sao vạc khả dành nhiên. Cứ bà nhá đăng ổng bí cà xây tớ ní á xa vẹ. Tà nế. Mà nê rì cho má ní cứ chì vị chía tí bấy đê tà thà cốt bàn trá đăng nơi khnóng bách chai mạ dìm. Tà nế. Nô bà cô mẹ chà. Nếu bê nâng bà cô mẹ chà. Bà ổng lụt tung xâm đại anh thà. Nếu khả nạ nô tà thà cốt bạn đăng chữ bác, bạn khơi chữ bác. Đòi bỏ bê thả ní cư chì tục. Ní bà cô mẹ chà. Ní cư chì tục, ní cư chì hai năm ở cả tục. Ní cư chì ti rùm luật tục. Ní cư chì bà đệ bà tia đầm ná tờ càn ti rùm luật tục. Ní cư chì a sơ vẹ. Ní cư chì hai năm ở cả a sơ vẹ. Ní cư chì ti rùm luật này a sơ vẹ. Ní cư chì bà đệ bà tia đầm ná tầm đầm bay rùm luật nâu à sở vẹ. Khả nạ nô ta tha quất ban rồi luật nâu ca mạ sở vã. Ban rồi luật bắt ốc nâu thiệ vi sở vẹ. Ban ốc nâu ạ vị chia sở vẹ. Ban trả đăng ta tha quất miên nhiên đăng thả. Chất rồi bó ta tha quất. Ban phót sở là hai chiết ní cứ chỉ chiết trong cài. Prung mà chạy rỉa thò. Đây ta tha quất ban bà phết chót sạch. Bà cách tầng lái, không cách tầng đọc vào mũi ta thà quất. Bạn thơ ở sạch hai, mình nên cách đọc tây ná để ta thà quất. Trời thơ to tờ tiệt hải. Nơi phải nâng bàn trạc đăng hải ná. Phụ cùng mà chả hai, nơi biệt phứ bảo ông trung trạc đăng. Phụ cùng mà chả. Đôi chơi không về chia bay nâng phụ cùng mà chả. Về chia tìm mũi bảo ông ở bàn trạc đăng ấy.
Vì chia tì bí có bà ông ở bàn trạc đắng. Có bàn tay chết rồi bỏ bà ông tăng mòm đại tế. Chết rồi bỏ bà ông ngọp đại tế. Bỏ rồi sọt đại tế. Phô rồi phong đại tế. Bà cô mẹ cha mình miên kệ lẽ nên không xảy ra này chết rồi bỏ bà ông. Bàn về chia nâng ca lá. Có bàn tay mình bàn trạc đắng. Ca để đăng nâu à rây giả sạch chạc thò tầng buôn cư à rây. Cư tốt. Hai năm ở cả tốt. Tì rùm luôn tốt. Nâng và đệ và tế. Đồng nào tôi cần tìm được tốt để đăng đăng nơi bề nào nơi nóng bạch chém mà diềm nơi bế để phật ban nhiên cứ á sau vật khả dán ban phật ông phải chặt khơi à đây là sát chứ không có mình men khơi à đây là sát tăng ông pi bạch thông mà diềm rồi có bạch chém mà diềm cứ khơi nơi à đây là sát nơi nóng diềm ti bồng phớt và cô mẹ cha biệt nâng à run bề à rẻ láng của cô mẹ cha sắp bởi nhuận tự nhiên và cót đo bệ ông chỉ bệ xa má xa bốt mùi bệ ông hãy để dân sạch xa nơi bệ á bệ thòm để á khơi nơi à rây giả sạch chạc thơ tầng bốn của cô mẹ cha bỏ ọt miên cầm lăng bát nơi vì bác xa nà tế của cô mẹ cha ai ọt nơi á sở viện bàn đấy tế ọt bát nơi của cô mẹ cha để khơi nơi à rây giả sạch chạc tầng bốn đói á nổ lòng cầm lăng nơi vì bác xa nà của cô mẹ cha đại bỏ ông bàn sẵn xóm tăng pin na pin này cứ prut cầm lăng thế này bằng prut cầm lăng thế này đầm bay bật đầm bay chân oi hot on pi sang khá tiếng buồn nơi bên nước bàn cô tập hú nước của cô mà cha miên cầm lăng chân hot on pi sang khá tiếng buồn tiền dục ạ sang cả tạ thò mạo chi á rắm để nhắn oi sáu ta bắt tiền mẹ cả đang miên phết này biến chi á rắm mình chẳng nghe của cô mà cha nắng đôi trái vào ông bàn trạc đắng nâu à rây giả sạch chạc thò tầng bốn nực nông diêm tị bay rồi hốt đó sắp và nhút đã nhìn nát tiền nát và năng xanh hay xôm ác nụ mô tiện nì à ấy lấy dương bàn sẽ đạp cần lòng mọc hở dương khơi thà bệ đâm ra rồi bọc bệ ấn bằng hai nhóm bì rương bệ đệ bệ tế nơi không cố đại bộ cố bồ tha sẽ gây sốc bộ cố mình có bày bán đòi gây sốc nụ tê sẽ gây sốc bộ cố có bày bán đòi sẽ gây tục đồ chết biệt nâng khó được gật rớ khó nói tiền á biệt nâng cứ biệt khó bị bố bởi ấn bàn thuở nơi sẽ gây tục đọc lắng khá nâng rốt xa mà nạc priêm ná nơi không lột nít à nhắn nơi sự đầy tốt đó khăn khá lưu ông phí sự đầy tốt đó khăn khá bảo mạng mình bán rồi bó bệ xa mà xa bột nó cứ mình mê nụ lại nói tiền nắc hãy bật xin chìa bảo ông bàn bảo tệ bắt ao dương bàn đấng bàn triếp thả bằng nâng hơi nơi tệ mình bàn trả đấng nơi tệ mình bàn ngọp rụng ngọp chấn tái cu dương ấy lâu ní không bảo bệ thừa ấy to tệ chìa nói thì nát miễn tự dưng đồng cỏ chết thả pleasure nước mình miễn chia pleasure đại tham ánh ấy lâu nít nâng bậc rít bỏ tại bát lai riêng pleasure đại tham ánh cọp bay bậc rít bạn để bạn nốt cứ chỉ pleasure đại rít samma samput bậc ông trung sầm đái nhẹ nè chẳng bán bậc ông lô bằng hai nơi ụ bay đại mình miễn chia pleasure nâng ánh đòi dưng đánh cho bạc hại toàn thế thì nát bản chứng lâu nâng để phật ông lục ban tra đằng hài ấy lấy dương cực dương dương tớp nâng đăng thà phật ông ban bản tra đăng nơi sập của nhụt chuyển nhiên chỉ biết sa má sam phốt hài có phần tai mình đăng chỉ thô để phật ông trung tra đăng nâng ai từ pro ai từ nhăn sắt đợt tí ở bản tra đăng đại rư có dạng mạnh dương ở toàn đằng chứng bản phật ông sầm đen to từ tiệt của cô mình cha làm bay bình chuyện thà thô để phật ông không xoay như ruột nơi cân cụ sao san tị về rẹp bọt đại bảo ông bàn trắc đăng nơi lơ ra tận nạp bà lăng krao bệ bồ thị bực nơi nơi ngày đập ràm ca thay bị xa nâng ta thô ra bó bảo ông ta xùm đánh trắc đó bó đò nẹ đò tế ta nẹ đò tế nâng ai bà đệ bạc tam hay trắc đăng bàn đồ chìa bảo ông đại rưu tế nâng bảo ông ta xùm đánh tỏ tế tiết ná hãy dưỡng miễn sĩ đấy đăng thầy Phật bản năng. Rồi hãy đo thầy Phật ông trong trả đăng rồi hãy Phật ông Phật mạng mờ. Phật mạng mờ nơi thô rồi bỏ Phật ông thô chữ tế.
chữ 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 là ết số khổng đại sạch tầng lại để còn bông tệ rì rì nơi khổng cám mình ai đăng cho bác khơn cho bác nơi thó để ta thả quất bàn trả đăng để chỉ thó chữ chữ sự khổng giảng đích bàn lại bóng ọt sẵn khâm bóng ọt sẵn khâm thả sạch tầng lại để còn bông rì rì nơi khổng cám còn bông tệ ngục chữ nơi khổng cám bà cô mẹ chá cứ mình ác nâng miên bằng nhá từ khơi thó đó là ếch cây lên là ếch đã bảo ông trung trạc đang nở lại đó là chân tới bảo ông nưới nưới nái trong cá xóm xóm này vì bảo ông bảo mà mơ khơi thả sắp tăng lại còn bông tệ rì rì nở khổng à lại nó rì rì nở khổng nở khổng cá mà để trê o nở khổng sẽ trê o khổng sẽ đây à lại tăng lại ngộp chúc nó không sẽ đây à lây tăng lại. Mình ai nâng miên bà nhá mau bà sạc khơi nơi thó để bà ông trung trạc đấng để chỉ thó đó là ếch nụ lại. Nơi bề nụ bà ông trung mê sẽ đây trí rì thả. Đôi chân nét à thầm à anh miên tại sẽ đây lùm ba nươi hót tập bà nó đã bấy xâm đáy nơi bà thò nì. Đó sắp tăng lại. Bà ông mình xâm đáy có bàn tế sẽ hãm bà tầy bốn để bà đấng nơi bà rết vị tạc cạc bà đồng mên bà phía có bắt ông bì prum đố chìa đại bắt hay lề chảnh màu có bà cót nữ biết bà bà tía bà đồng mên bà phía hay có ả rạp tà nế bà đồng mên bà phía xông ái bà đồng mên bà phía xong đáy nữ bà thó đại bà ông trông trác đằng bì pro sạch lô tầng ó đố chìa cà chú bà nàng bù chuẩn cá vào sầm đánh buồn phú chuẩn cá vào sầm đánh bấy bảy phú mùi phú nở nóng học mùi phú tiết còn phúng tê chấm rá nở nóng tực mùi phú tiết bàn chênh phót ẩm phí tực rồn chám tè bà prê a tích rẽ là tần nâng xôm a nụ mô tê ni